everybody, welcome, welcome! It is Eureka Orthos time! Yay! Yay. Before we begin, I wanted to show off my new mount. I got him this past week. He is a lion who has never, ever skipped leg day. I mean, look at this thing! I mean, look at those haunches! Oh my gosh! There are weightlifters who had those haunches. Big kitty. Here, feel uncomfortable. Oh no! It's the Sword of Dread gaze! So we ready to do this? Yep. It is Yes, rumored. I will remember to eat my food this time. Yes, Looking at last both week. of you! Good. Ah, we're on 41. I had an entire lasagna. What more do you want? I am so roly-poly from my food and I only ate half of it. Yeah, we ended up for dinner going over to Pasta Market, and I got their seafood cioppino, and I regret nothing. There is nothing to regret. I think this is about the time we need to start sticking together. Don't get behind this guy. Affluence. Yeah, we can do that. Yeah, I think this is about the time those quaking guys start showing up. Yeah. So keep your eyes Some peeled. timing. You dropped something. Storms. Nice. Remember that. Yeah, because that's an extra. Dead end. Dead end with a chest. Lethargy. Yes. One of the very nice new ones. That was the storms. Coming, coming. Silver in here. Yeah, we could use some more demi material. Always. Oh, right. Lethargy. Yeah. The split between thank goodness this fast ability is low and why hasn't that gone off yet? Yeah, pretty much. Yeah, it's a demi clone. Nice. Hello, Une. Good to see you again. And there's the exit. Steel, yes.
Hecka yeah! Demi clones unavailable. Ooh, a But yeah, for crab dinner, egg. I ended up having this beautiful seafood cioppino. I was expecting Or kind more of like a third of a bargain rate cioppino. That is not what I got. Alright, Yeah, you we got have more our than your money's Constance worth. floor. Well, no, or Yes, our Constance floor. I will take that, yeah. Yep. There we go. Yeah, I was expecting this bargain rate cioppino. Nope, nope, nope. It had like half a crab in the puppy. and it was huge. I think we have a four-corner room. With a silver. Several silvers. gold. Ice! And an At least Archon one gold. incoming. Yeah, let's not try anything special with the Archons. I was figuring to storm it. Well, Mhm. yeah, just... your choice. I can get them. Pulling and storm. Go get them all. Sight. Okay. That is a clear four-corner. Lethargy. Yes. I'll trap in the center. And a Doga. And there's the exit. That silver was a Doga. Nice. So we're now full up on the demi-clones. I do miss the Magicite. Yeah. A little late. It is what it is. Yep. I want to be able to summon Yojimbo into one of these. Pay him in pot shirts or something. Sight. That would be a heckin' yeah. Yes. More leveraging. This is the take it easy set. Apparently. This is me, not complaining. No, no, no. This is me not complaining. Oh, right. Everything takes forever. Didn't know Not that. open. Watch out for the trap. Actually, Good show. Mark it down. yes, Yeah, it but was an explosion. it was an explosion, but it was so on purpose. It's nice when you can do that. It's nice when you can do that with like 10 people on you. Unfortunately, for me, that only works about half the time. Mimic. That goes along with the music. Damage down. Yeah, that doesn't help.
And it dropped. Witching. Keep that in mind. Kelpie! I don't know if I'm out of sight. Nope, I am not Stay out out. of sight. Good job dodging that, though. You're okay. Oh, crap. Oh, That hit everybody! Yes, Including yes, it him! This is also true. I'm hitting him with the book. Yes, you're throwing the book at him. This is just silly. Much better. Serenity. That'll be useful. It's been a fairly good week here. We've been kind of smoked in, but the weather has been quite mild. That's good. Smoking areas. Never fun. Ask me how I know. Yeah. Apparently tomorrow the wind is supposed to shift, so it's largely going to go inland instead of down the coast. Yeah, we've been kind of buckled up and have our filters running. And you've been getting cabin fever. Yeah. Of Which course. is why we walked Kelpie. over to Pasta Market. 2 kelpies. One's coming this way. Yep. Anymore he isn't. Incoming Kelpie. After that. And Which is good because there's an outgoing Kelpie as well. Okay. Yeah, there's a Kelpie that just went through here. it's about to turn around. You know, Faye, sometimes it is really disturbing when you imitate a dread beast. Well, yeah, I thought I was a dread beast. With an axe? Yeah, we got an incoming Kelpie. Be there in just a second. I'm taking the steel. You do that. He dropped the silver. Armor. Storms. There's one weakness. Turn. Sight. Yes, sure. Hello, Altrap. I almost hit. Exit is open. Exit is over there. Strength. I'll take that. Bye bye, Mr. Goboo. And hey, get the Phoenix down. Not that I need it. It can come in handy. Yeah, the only time they come in
handy as me giving it to you. Or if you've just rezzed and you don't have mana yet. But you have to be Oh, I out of know. combat to use it, right? Yeah. Yeah. Passage is active. And a Kelpie. Exit is in this room. Kelpie, 2 Kelpies. And a mimic! Everybody Good join the party. show. Stay away from time. Graduation going up. Got interrupted. Death trap! I'll deal with the mimic if you can hold the Kelpie. Yep. Eat down. And we're having And to leave this way. Good day, Mr. Puppy. Your name is Mud. He's about to be Mud. Well, technically he already is Mud. Whee! Puckle Fawn! Blinded. Fortune! I'm not recognizing this. I mean, I am kind of. Ow! Marking an explosion. Storm. What is this? Puckle Fawn! Right. Last dungeon. Another explosion. Another one, really? Yes. It was the last dungeon in Shadowbringer. The one with Lunar Bahamut. And all the Amalja. Yeah, them too. So the tower investigation? Yeah. Luring! Oh dear. Whoa! Let me We have it. we did not. He's like, yes, we have a Horned! spare. Okay. Alright, let's go back and get past storms. Various news of the week. We talked about one of the big ones last night, which is the announcement of the Final Fantasy XIV tabletop RPG. Another one I was just remembering is Out! yep. Goodman Games has been doing this like series of kind of deluxe reprints of things, you know, like they've done the Isle of Dread and things like that. And hardcover with lots of interviews with various people involved and so on. The one that is currently in the funding stage is the Grimtooth's Trap series. Leather Genius, please. Though I find it a little interesting that they're quote-unquote updating them as they generally do for 5th edition and their own Dungeon Crawl Classics RPG. I find that a bit ironic because the entire point of the original books is they were completely systemless. The
original Grimtooth Traps was I'll refresh. was the first book in the Catalyst series, which was aligned specifically for, fantasy RPG stuff, but completely systemless, so you could technically use it with whatever you happen to be running. Another Whorehound. And I think there's 2, actually. Yep, there are 2. Not 2 we want to play with at the same time if we can help it. Yeah, thankfully we have Lethargy up, so not as much of an issue. Well, now we're dealing with none of them. The only reason I did that is because I knew we had a Lethargy up. Sight, yes. What's the thing? I'll take that in a minute because I got 4 seconds on mine. I need to go back into their store and check, but from the looks of things, Goodman Games is also selling like the PDF forms of a lot of the old Catalyst stuff and everything, which is good because that's all Flying Buffalo, and that That's good. company has kind of come apart since Rick Loomis died a few years ago. Rights to a lot of it has been sold off like twice now. Ouch. And Revolution Games really isn't interested in the RPG stuff, so I'm glad to see that it seems to have found a home with Goodman Games. Yeah, we were talking about that just a little while ago. Yeah, when I first saw the thing a couple of days ago, and then, yeah, I guess we were talking about it like about a month ago. By the way, these guys explode. I was noticing that. Of course, they don't explode if you kill them fast enough. Ooh, another Lethargy. They are really liking us this floor set. Why can't we have this in the 70s? Don't give them ideas. They'll come up with a lethargy that is a floor debuff for us. Ugh, yeah, they would. Get GP sitting there with his wine cup again. Yoga! Mimic! Coming! That was my interrupt on my other job. That's dead end. Note, mimics are affected by stone. Oh, nice. Yeah, it was. Oh, crap. You can grab 2. Oh, well, with its lethargy, so we're okay. Also And stone. getting stoned left to right. Oh, that too. Strength. You go ahead and take that, right? Done. Alright, let's go. Zoom, zoom. Wheel of Morality, turn, turn, turn. Show us the boss that we should burn. Because I certainly don't have the sequence memorized. Chimera. Let's see, what's he Ready? do? In and outs. In and outs and standard Chimera stuff. So be very cautious on your left and right. Okay, you're in and out. That's right, he does the left and right stuff. Yep. One of the reasons why Left,
Okay, you're on the right side. Well, I kind of want to fight it a little close. Let's see if I can center him a little better. Thunderous cloud. That's going to be in and out. And I'm going to take real big damage because I was an idiot. And didn't notice the line. Left side! Oh. I'm down. Come So I back get to for- me! That's what I get for searching my bars for my potions. Cacophony. That's an AoE. Kirby, You'll get need back to here. kite those. Yep. Yep. Oh, Get on Get on left, the left. get on left, get on left. Ah, Ooh, that was not the angle I thought you were at. I'm frozen. 2, 1. cold thunder. That's going to be out then in. And I am in a bad place for that. Yeah, I was in a bad place for that. I'm going to die again. Yeah, get on the left side. No, left side. Thank you. Yeah, he does not want to center well. Nope. In Tongues of and Thunder out. and Ice. In and out. Cacophony. That's the fault of that. Yep. And he's down. Whew. Mark off 2 more KOs. Right. All on me. Did we have a KO during the course of the run? Short No. of the boss? Okay, I don't No, think we so. did not. nice. Yeah, it was very smooth for those 9 levels. Next floor? Lethargy for the win. Yeah. 1 lethargy per level. Practically. And the meat. Other food. Doga! Nice. Oh yeah, the Ice ice crystals. sprites and the snails. But they're not flail snails, at least. But we have Doga. I got to break out the Fiend Folio this week. Durin brought up flail snails in conversation, and Dave had not heard of them. That's great. Don't forget to get out of range. And stay out. That means you too, Doga. Witching, remember where this is. Yeah, those damn snails. Alright, get out. Get ready to run. Do not hit with melee. Yeah. Almost there. I think this is a 4-corner room. Yeah, okay. Steel. I'll take that steel, please and thank you.
and this is an affluence. Okay. Yes, you are correct. That is indeed a 4-quarter. Don't forget, you still gotta run away from it. Ooh, luring! Ring. Where's that witching? Oh, and we have a snail, so yeah. 2 snails. Go get that witching. Yes, please do. Strength! I will take that. And I'm then very we're glad out we here. had that witching. Yes, let's go. I'm very glad we had that witching. Yeah, that was a well-timed call. Come back here! Yeah, it's either witching or storms. That's the only thing you can really do in that situation. And we had an extra witching in a chest nearby, so we are good. I think witching was the better call than storms. Yeah. Another witching. Hammer. Yeah, we got haste. Yay. Running! Nuggets. Okay, clear. Okay, it's off. Oh, there's the exit. Security! You're doing pretty well on our stock. Strength! That's your rise. Got it. Ice Sprite, look out. Yep. And a sight. Yes, please. And there's a trap right there. Don't forget about the spray. Where are the Ice Sprite? Stay away from it. Another ice And sprite. trap. Still not open. Nope. Still not open. Watch, move! Oh, right. Now it's open. Yeah, it activates once the explosion goes off. What did you say? Explosion. I walked over an explosion trap on purpose. Okay. Yeah, we'll do an alteration. Oops, sorry, that was an affluence.
Oops. Oh well. Yeah, I'm assuming when we hit 60s, we'll start flowing intuitions. Yeah. Rock Land Fan, shark. Land Shark, yes. Please. Safety, yeah, sure. Please. Rockfin, Land Shark. Coming in. Storms, nice. Oh, God. Watch out for the snail. Yes. Not anymore. Figured since we had it. Thank you. Ooh, mimic! Room full of mimics! Get them while they're all still half out. Rock them in the room as well. First one's down. Mimic Rockfin's- down. And those do not count. Nope. Vulnerability, guys. Stay out of his explosive range. I believe our personal best here is 82. About that. Maybe 82 higher. or 83. I think we're on 83. So it was definitely in the 80s, and we could have done better, but I mixed up what mob was doing what, and yeah, it was sad. Blinded by the DM. I'm going this way. Blind. Ooh, dread, nice. I see a rock fin coming in, and a pincher. I hate those things. And they're together, so we might want to split them. I'm grabbing the Gabby. Waiting for Rockfin to go by. And he's on me. Sorry, Tay. Yeah, no problem. We're good. Now I'm trying to remember what this piece is. This is second to Niter. And which one is second? Barry Bismarck. Ah. Can't remember if that was higher. Strength, I'll take that. An empty room.
very suspicious. Mm-hmm. Hey, you tried shirking on me again. I said I was sorry. Let's see. Exit is in this room. Stupid snail. Taking him Anyone on wanna see a smart walkabout. one? Somebody's going on walkies. No! You smacked it with your book, didn't you? No, Rye smacked it with her sword. I couldn't get out of. I didn't think he'd come this way, and when he did, I couldn't get out of the way in time. You know there is a trick there. And that is. Select. Deselect. I can't get it to deselect in time. Escape key? Now you tell me. Escape key will automatically deselect. I'm not sure I ever knew that. Well, now you know. Push down the KO. HP down, no demi clues. And knowing is half the battle. The other half is lasers. Many. That's many for lasers. lasers. Strength, that goes to Rye. Or, yeah. Crap. It's what's for dinner. And Tommy. It's what was for dinner. And will be again. There was leftovers. That's a steal. Claw, victory or death. And nope. Return. Passage is active. And a strength, I believe that would be phase. Ooh, I get strength? I made a friend. Yes, you did. Can you deal with your friend, or you need help? Yeah, it should be okay. He's Because got I more have a health. leech throwing up on me over here. Ah, Strengthening. and a witch. And a witch. Mimics. How many? 3. Witching? Get ready on the witching. Right. Nope. Front legs. Oh, that's a pile of 2 boxes. new chests. Alteration Yeah, sure. and fortune. A little late on the fortune. How unfortunate.
steel. I have 5. No, I could probably do it with 3 patch. Yabby coming in. Yeah, Yabbies have a good chance of KOing me. Peels through. Oh, that one won't. Gorgons! Woohoo! Happy hunting ground. Dread. Extra dread. And a steel. Could someone else get the steel? Used. And I'm going to go play knock around. Alright. Have fun. Actually, I'll go clean up after him. That room's cleared, at least until respawns. Steel. That'd be yours. I guess right? I'll take that one. Looks like the only thing in this room. There's nothing in that room. Let's go. 8 seconds on dread. Probably not gonna get anything. No. Oh no! Blind. I need a night demi-clone. I'll use a Doga. Yeah, we've got 2 of them. Incoming monk. I think I begin to understand the oh no. Yeah. Get ready to run! No, the music. There are worse. There certainly is. Oh no. Half room leave, guys. Well, we have Doga. That is true. Incoming. Monk. Come on, Okay, Doga! Yeah, it's hit. I'm gonna get hit. So did I. Well, Doga's gone. Doga didn't do his job. Boo! 2 more player KOs. Please tell me you have a Phoenix down. Yes, I do. Good. Pity you can't trade during dungeons. Yeah, I was debating, do I go out and try and kill something to open the, You'd thing up, or probably use need more my than one thing. Phoenix down? Sorry about losing Doga, but he did not do his job. No, he did not. No. He's fired. Get out here, Kirby. Of course, Dogu's going to get fired me. I quit. Well, saves us from having to pay him unemployment. The good news is I figured out how to actually physically dodge those buggers. Nice.
not open. Ew. Ice Sprite. And a crack claw. Watch the ice sprite. And away! Stay away. Okay, we can leave. Nice. Exits that way. One down, 2 to go. Bombfish. Items unavailable. Sad. Two Zartans. Can't use witching. Oh Much god. sadness. Okay, this is how I dodge that SOB. Fight really close in. Mm-hmm. As soon as the tell goes out for what side you want to be on, Monk coming in. Monk. be on the opposite. But as soon as the tell goes away, trade sides. Huh. Oh, he does one of those. Or you could just be really, really, really far out and let me deal with it. Another monk. Monk coming in. i.e. have designated survivors. Do you want to do that? Put someone in designated survivor and go into a different room? Oh. No. I think we can get through this. I hope we can. Ready? Yep. No! Yeah, that's evil. Yeah, you trade as soon as the cast bar goes away effectively. I couldn't even see anything. I had to guess that it'd gone off. Yeah, blame Titan on that. But that was one KO and not two. Yeah. Please be the exit. That's not what I wanted. Oh, and it's a passage through too. And another Zartan. Do you want to try another Zartan? Do we really have a I'm gonna have choice? to do 2. I'm gonna do 1. Does he do anything other than front back? Other side. It's not front back, it's left right. Out. Those were front back. Oh. Add another player KO to the counter.
another passage through. Yeah, Although the I think higher we we can- climb, the more likely we'll get massive floors. Yeah, and I'm running out of food buff. Hmm. I'd say take the bombfish. Okay, passage is active, just need to find it. Ignoring chests since it's no items. Yeah. Oh, No. Nope. or was the other way. It was 50-50. Okay. Which means another Zartan. Where's it? Where's a concealment when you need one? Mm-hmm. Yeah, plan sneaky. Ready? Handy. Yep. Mm-hmm. Dead. I'll get you in a moment. Yeah, I'm gonna have to turn off you guys' special effects. Yeah. Oh dear. Because There's the exits. I believe it's your summons is just lighting up something, so I can't tell where the tell's going down until it's too late. Darn, I'm not gonna have There's food the buff exit. cost. Sad. Come on, bombfish. Out. Stay looking away from that. He looks precarious. Good, he can stay precarious. I'd rather just push him over the lip, but, well, push up. If only. Strength, I'll take that. Mm-hmm. Fortune. Yes. So we got a nice spray. Here's the exit room. Nice. Okay. 2 incoming monks. Ooh. We want to separate those One's buggers. outgoing. Or no, that's the Ray. Never mind. No, one is outgoing because He turned. I'm happy about that. Mm-hmm. Wait, is there a silver in here? Oh, he dropped it. Doga Demi-Clone. Good. We could probably use them on the Stingray. Yeah, you The take it. Stingray has both ins, out, Oh! and outs. Ouch and ouch. Good thing you didn't pop the Demi-Clone yet. Incoming monk. I see it. It was Doga. Yeah. Yeah. Declare KO. Already done. Okay. Other monk. Okay, that one's down. Sucker.
one drop to silver? Yeah, that Or is was that the demi-clone. Oh, that's the Dogo we had. Click, yeah. Never Okay, Stingray next. At least it didn't kill us. Mm-mm. Zartan in And the guys are there. home. Sight. Zartan. Oh, Zartan or Zartan. Pick your poison. Hello, dear. Thank you, Doga. He did his job. That helps. Looks like we're gonna have to go kill the other one. Fortune. Already running. Yep. And still not Open. Storms. That could have been useful a while ago. It can still be useful. That's very true. It's a Stingray and a Zaratan. You grab, I nuke. Pulling is Zartan. And nuking. That did it. Affluence. Don't need Kind of pointless. Thank you, Doga. You're our friend. Also, if folks are interested, I am willing to hang out on stream and watch the live letter. If you guys Yes. are interested. Which If starts not, basically at the end of the stream. yeah, pretty much. I'll have to do a little bit of setup for it, but Yeah, I will probably pass. I might watch the beginning. 8 slam. ready? Yep. Sure. I think he centers on his own, doesn't he? Yep. I think so. Yes, he does. 8 slam. Oh god, it's the tool. Right. Okay, perfect. Wait for the double over here. 1, 2, and safe. Push. Hit that. Yeah. Don't forget arm sleep, Swiftgrass. Look for that bullish swipe. We'll actually work on that push. Right. Thunder Call. Now the fun part. Oh. And then he does off swipe. Oh boy. Yeah, exactly. I lost track of the main sequence. Ha. Disorienting groan. Get in. Yes, you're right. It does work. Get out of Swipe. front. Thunder Go Call.
so perfect. I think this sector is safe until he does the double there. Yeah, this sector is safe. Swing. Oh, crap. Dead. Dead. Well, we got him down to 10% for you. I think I misread what it was. I thought it said bullish swipe, which was always the front one until then. Thunder call? Yeah, it was Oh, bullish swing. Yeah, swipe versus swing. 6%. Okay, yeah. Yeah. Then go back to where you were. Yes. Then go back to the front. Yep, I got You're it. safe. 4%. 3. Disorienting groan. Push. Oh, swipe. 0.1. Congrats. Yeah, that's 2 more KOs. Yeah. But we got him most of the way down for you. This did not turn into a 20-minute epic fight. Okay. Unfortunately, did we get anything? No. No, we didn't. No treasure on either one. Boo! Yep, no word. I do have a map. So do And I. I do too. So, someone want to port us Elvis? Yeah, I suppose. I don't have one for Elpis, but that's fine. I should. Which one is Elpis? The Arona skin? Toruskin? Yeah. Yeah. The one that starts with an O. Also, it's grade 15 as opposed to grade 14. That's true too. Okay, where is mine located? Yeah, I don't think I've Good done any question. resource gathering out Oh, here. I know with where it, so mine I don't is. have any. There's the carriage. All aboard? All aboard. All aboard. Still searching for mine. It's hiding. And don't forget to change into something more healy. I think I might have found mine. Right over here. Okay, look at it. I know you want your pets. So, Let's get out of here. Herbie, you too. Herbie just keeps taking vacations. I did not approve those days. visiting Tataru's carbuncle. Which is somehow still in this world. Zip.
about them there. Time to fill up the inventory. Hello, live swing. Hey, let's Hey, ring. live. Cloth of happiness. And no portal. Ooh. Well, I know where mine is. Oh, good. Yay. Yeah, live, you missed our 2 level sets, which we barely survived. Oops. But we did get through. So we're at, what, 61 next week? Yeah, something like that. Also, And now on to maps. if you want to hang out, the live letter is tonight at 11. Which is So, to say in 27 minutes. if people want to come hang out with me as I watch the live letter, it would be awesome. Mhm. Because normally it's like either 4 in the morning. Mm-hmm. Yeah, I'm Which very is- surprised at the time. That's because they're doing it in the middle of the European Fan Fest. Oh, London. Okay. I did not know that was a thing, much less happening now. Yes. Should be right about in here. Oh, very good. Oh, good point. Holy Nova. Survey says. Nada. Really? Yep. I Back to the Take 3, stores. they're small. I have another map. Velpus? Yes. Yeah, Oh. might as well do that one then. If I can click on the right thing to After- decipher it. Right. Then after this, maybe call it a night, because if we do get a portal, we might run over a decent chunk of the life letter. No, you won't. Well, not a decent chunk in terms of, but all the intros and such. Nah. Okay, found it. Though I do wish someone else could drive. That way I could spend a little time setting up. I think I found
and welcome to the official Oh, Final Fantasy XIV Stop that! channel. We have any stupid autoplays. Oh no. No, we're good. We're good. We're good. Yeah, looks good here. No, the audio started filtering through. Ah. It should be right about in here. Ready? Mhm. Ha! I win. Survey says. Best thing about White Mage, you get to glare at people. Yes, you do. And There we roll. go. Don't forget to roll. Exciting fiber. And away we go. Mhm. Yep, probably definitely gonna run over unless we lose it on the second one. Yeah. Gotta see what we get on the summons is right. It'll No, be that is the not right. exclamation point. Are you joking? No, it'll fail. Yeah, it pretty much has to on Always this one. give you at least the first one. Yeah, but these guys. Thank you. That Yeah, is no not matter helping. what. No matter what, it will always give you the first one. Mm-hmm. Don't forget that stays going. Yeah. Somebody needs a med. Sorry about the image there, guys. I fixed it pretty quick. It was just me trying to do a pre-setup for Stream. the stream. Live letter. Ads are up. Yep. It's bad enough when the fauna try to kill you.
Oh, no thank you. Look out, more sludge! He's setting us up the bomb. He is. He's setting you up the bomb. Wonderful early translation. So funny, the humor shines through the Sony translation. Don't forget to roll. Oh, I've not seen that. Not the cloth type I'm looking for. Oh, you're looking for a cloth? It's the one that makes the pajamas. Not sure I know that one. Goes where she stops, nobody knows. Stay. It No. won't. Move. Come on. Oh. And it's the This same is- slot even. And this is a 50-50. At best. Fail. Fail. Come on. Thank Yep. you. Two trolls! Ah. I wonder what the odds are of getting all 5 trolls. Greater numbers. I can't do anything on that one. Landagrias. Onion. If they pop up. Dealing with ads. And over. Number 2. Eggplant. Crap. I'm dead. Oh, I'm so surprised I am not dead. Connection. Garlic. Yeah. Back here. Garlic is down. Tomatoes next. It's right next to me. Tomato is down. Bean. Is up. Should I deselect it for some reason? I got it. Ah, didn't quite get her. Oh. Kept mistargeting a whole bunch of things. Sorry. Yeah, you're good. Yeah, it didn't help when they appeared. They didn't all show up on my enemy targeting list. So, number 1 didn't show up. The onion didn't show up until like 5 or 10 seconds in. Sorry. Not your fault. It's just loot. Not necessarily the primary thing we're here for. Yeah. Killing things.
actually here for. Sorry, he's slightly off center. That was my bad. We'll You're good. Thankfully, the floor markings show us where the center is. It's not like we need him. He's dead. There we go. Okay, give me 1 second. Mhm. Offline. Yeah, it's okay, it said we were having a live letter, but they should have been live before now for testing. Yeah. Did we miss it, or was I given false information? Live letter translation says, "Hey everyone, don't forget it is PLL time in roughly 8 hours from this message." Here's a timestamp 32 seconds ago. So yeah, it's saying it should be going. Weird. Now what is PLL? Basically, letter from the producer. Ah, producer's live letter. That's the one I want. Click the screen. Discord is being slow. It does that. Checking, and the Twitch message has gone out. Is it only on YouTube? Yeah, so the live letter, comments turned off. Interesting that it posted to the YouTube and not to the Twitch. Weird. Okay, there's looks like a new cinematic showing off. Nice. Yeah. And let's nope, not the main player. Not the mini player. What are you doing? Come back here. Being annoying, that's what they're We doing. want the theater mode. There. So at least that's in the corner. Right. Round 3. Spin. Oh, you've got to be kidding me. I finally get ulted up so we can continue this, and this is what we get for our efforts. Yes. We get
Malfunction? Function. Malfunction? No, we get a duty failed. Boo, hiss. Oh, that screen looks familiar. Of course, they're celebrating the 10th anniversary. Oh well. Well, it is certainly that time. Yes, yes it is. I'm going back to that. Yep. 皆さんにご挨拶お願いします。はい、ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろし Helps く if お I 願いし teleport ま to the right house. はい、進行を務めますコミュニティチームモルボルこと室内です。よろしくお願いします。配信をご覧の皆さんもコメントものすごい勢いでありがとうございます。 Yeah, 10 years in this game still looks very fresh. マックがある動画にもたくさんの人いてくださいます。ありがとうございます。わ、すごい数ありがとうございます。いやー、はい、すごい人ですね。はい。まあちょっとまたね、14ファンフェスっていうのをよくやってますけど、それとはまた違ったねこの距離感でのTGS 帰ってきたなという感じが。They should be providing some English translations along with all this. That would help. どうですか？正直、はい、何一つ見ておりません。そうですね。そうです。いやいや、久しぶりというのもあって。Alright, well, I am definitely off. Yeah, you get a good night's sleep. Thanks for joining us. Everyone else, we're kind of done for runs for the night. I'll be paying attention to live letter, but it'll be interesting to see how this ありがとうございます。本当に。 pans すいません、お out. 時間短くて。はい。 Not everyone. Yeah. Good night, You have a Dave. good night, Day. Everyone else, have a good night. You heading out too? More or less. I might watch a little bit, but I'll cut off and see whatchamacallit. Yeah. This thing that I am doing, I will stop. So have a good night. よいしょ。ちょっと待ってね。さて冒頭はトレーラーから始まりましたけれども、はい。今回なかなかまたすごかった賑やかなトレーラーでしたね。そうですね。トレーラーね。トレーラー。今まあファイナルファンタジー14次の拡張パッケージをちょっと発表させていただいてるから、もう頭の中がその 7.0 って呼んでるその次の拡張と 6.5 と 6.5 ホニャララと 7.1 とかも含めてぐちゃぐちゃなんで。なんか急にあれってなってもすいません、ちょっと生温かく見守っていただけると助かります。はい。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。ではまずはスタートということで、いよいよトレーラーも出ましたので、パッチ 6.5 の公開日からご紹介いただいてもよろしいでしょうか。はい。Looks like we're not getting a translation. Let's see what the translation channel has. 出ました。あっという間です。そうですね。あと9日後ですね。2週間切ってるもんね。来てますね。10日も来てます。はい。今回ですね、パッチ 6.5 は、この拡張パッケージの前の最後のメジャーアップデート、大きなアップデートとなるので。Okay, it looks like there is no official translation, but the Discord translation is still available. Do you guys want me to pop that one up? It's a little harder to manage, but it is doable. 10月3日でそこでメインストーリーパート1が入ります。でその後、我々ロンドンへ行って、ヨーロッパでファンフェスをやるので、そこでまた 7.0 の情報が更新されて、そしてその後日本のファン One フェ thing ス they が are mentioning and talking about right now is that they're splitting the story between two different parts because it is the last patch before the expansion. 皆さんはこの 6.5 パート1見て、ヨーロッパファンフェスを見て、日本のファンフェスを見て、パート2を見ると一つながりになっていくような感覚になりますので、ぜひねそういう風に見ていただけると嬉しいです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。コメントですみません、吉田は最低限寝てくれって書いてありがとうございます。すみません。
あとはねありがとうございます。光の戦士の皆さんはもう慣れたもんで、はい10月3日を見た瞬間 YouTube のコメントは知ってたで溢れてる感じ。まあまあでもねちょいちょいね10日だと思ってた。ああなるほどね。ほら Yeah, let's see if I can add a window to for the 2 Discord. 週間後に2週間後です。パッチが出るケースが多いから、はい。おいおい早くないかって。日曜日ってことはどっちなんだろうみたいなことです。ありがとうございます。はい、ということで、10月3日の公開となりますのでご期待ください。よろしくお願いします。それでは中身の方ですが、まずは前回もちょっとご紹介した部分もありますが、おさらいも兼ねましてパッチ 6.5 の実装項目を、パワーポイントベースでざっとご紹介できればと思いますのでよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、それではパワーポイントお願いします。ちなみにちょっと聞きたいです。会場の皆さん、僕らの声。 Now keep in mind, this is coming from the translation community. It is unofficial. We can get a lot of information just reading the patch notes because they have the official English translations under them, which is nice. Yay, more Tataru's Grand Endeavor! パート1がパッチ 6.5 そしてパート2がパッチ 6.55 I've been enjoying that storyline very ただ much. いつもだとこうパッチ何点5みたいなのでだいたい1ヶ月後ぐらいとかなんですけど今回結構開くので途中にも 5.1 とか6.51 とかが入るのでちょっと普段とイメージ違うのでご注意ください。はいそしてですねタタルの大繁盛商店続編とまあ完結編に近いのかな、というのが入ってきます。でまあ、特にメインクエストは今回やってきたパッチ 6.x シリーズの、グランドフィナーレということもありますので、新キャラクターとして皆さんにね可愛がってもらったゼロの always more Hildy. 大事な世界がそうどうなっていくのかというあたりもぜひご注目いただければと思います。はい、ありがとうございます。では続いて参りましょう。はい。Speaking of which, as soon as Ops finds its brains, 今回 6.x シリーズでもいろんな有効部族クエストやってきましたが、今までですね過去にはグレンまでかな、有効部族クエスト全部クリアしてればオールフィナーレのスペシャルクエストありましたよのが、なかなかできなかったんですよね、漆黒のヴィランズの時は、コスト問題とかもあって。ただ世界中のプレイヤーの皆さんからですねぜひやってほしいと多かったですね。はい、ということもあってですね、なんとか Is that readable or should I scale that up a little? して、大団円となる今回行月編のエクストラやりますので、こちらですね、ヒルディかなっていうぐらいなんかちょっとさっきトレーラーにもなんか ID ボスみたいなやつありましたね。飛んでるシーンがあって何がどうしてああなるっていうのはあったと思うんですけどめちゃくちゃなことがいろいろ起きますんで、なるほど。ぜひですね、まだ有効部族クエストね、途中だよという方は間に合いますので、6.55 だから間に合うので、ぜひコツコツやって、お待ちいただければと思います。はい。はい。そして帰ってきたヒルディブランド、このシリーズもですね、いよいよ今回がフィナーレということで、さあ、ノーポリヒルディことブラディ・ヒルドどうなるのかね、そしてヒルディはまたどっかへ飛んでいくのかどうか、いろんな注目点あると思うんですが、こちらもかなり大掛かりなストーリーになってますんで、ご期待ください。はい、そして武器強化マンダビルウェポンシリーズ、こちらも、今回最終完結となりますので、ぜひですねいろんなジョブでまた、マンダビルウェポン作っていただければと思います。そしてクラフター向け、モエンツールというのも、今回続編が入りますので、こちら 6.51 になってますので、ご注意ください。はい、ありがとうございます。まだまだございます。次行きましょう。こちら。そして新たなインスタンスダンジョン、今回、月の地下渓谷、まあ月といってもね、原初世界の月ではどうやらなさそうかなということで、いよいよこちら6.x シリーズのメインクエストのラスダンということになりますので、yeah, pretty much. That's usually how a lot of the patch stuff goes, is we get a lot of little content that's doled out. A lot of people are complaining
that there's nothing to do in game, but at the same time, there's a lot to do in game. It's a question of what are you willing and wanting to do in game. 簡単にだけご紹介しようかなと。はい、ありがとうございます。はい、まだまだございます。続いてこちらです。 And of course, there they were talking about the new dungeon and the new trial and its extreme version. We get the last of the Alliance raids, and then we get a new Unreal trial. いよいよ完結となります。開発チーム皆さんにね非常にこう十二神可愛がっていただいたのもあるので。フルパワーで作ってまいりましたので演出とかキャラとか、バトルギミックもそうですけど、いろいろ盛り盛りでお届けしますのでこちらもちょっと実機で Maybe not enough for people who like live online for like 8 to 12 hours a day, but そして今回の現透滅戦は、there's no ブラウンド透滅戦 there's no way a production team could keep up with that kind of schedule. リアルタイムでそう当時国内ツやってたわっていう方どれぐらいいます？結構いる。Good try, Doodles. 結構いらっしゃいますね。ありがとうございます。半分の1まではいかないか。ね、城の方にも結構いるんで、ありがとうございます。ありがとうございます。当時からもうコメントはすごいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。当時からですね、ちょっと極の域を超えた霊式 1.5 層というか 1.5 層ぐらいで作ってたんで結構難しかったはずなんですけどまあ結構 IL がまちまちだったと思うんですが今回特定のバランスでガッチガチにバランス取り直してますので結構やりごたえがあると思いますので未経験の方も Yeah, the Unreals can be interesting because they're effectively the EX trials of older content that have been retuned to be top level. But at the same time, finding people to run with it that you want to run with and have fun with, it's a little more tricky. Not impossible, just tricky. 今回ですね、今回過去2回やってきて、高難易度版アナザーダンジョンの方、もうちょっと報酬が欲しいなというフィードバックをいただきましたので、they're doing something for the Savage mode for Criterion and Variant. Unfortunately, we're having fun just in the base mode. I don't think we'll ever get to the Savage. いやもうちょっとこういう報酬が欲しかったなみたいな形なのか、ぜひですね。 That's actually been the biggest complaint is, and this is a hard one to manage, is that a lot of the real high-end Savage Raiders are kind of pissy about the reward structure not giving them enough flexes. And it's like, really? You're doing this for the flex and not doing it because you actually want to do it? Just so that you can feel superior to another player. Yeah, that's my opinion of the entire situation. 6.5 までの全てのメインクエストの ID がついに繋がりました。ソロで遊べるようになると。よかった。ありがとうございます。 開発チーム本当に頑張ってきたので And of course, the last of the duty support for those people who don't necessarily want to play with the unwashed masses. And that basically allows anyone to solo short of the trials from level 1 all the way through max level. It's a good way to practice and learn too, if people actually are paying attention and want to learn. That isn't always a guarantee. But I've always been a big fan of the duty support, of the squadrons, and the
ストーリー What'd 全 they 部繋が call って it? いきますので、はい、ぜひぜひお気軽に Yeah, the other thing that's halfway between duty support and squadrons that they originally started with and then changed it to duty support. Of course, we're getting new jobs, or at least job adjustments. That's no surprise. 細かいことまでは話さないですけど、後ほどちょっと場所を変えてお話しします。はい、よろしくお願いします。そして PVP アップデート、クリスタルコンフリクトを中心にですね、いろんなアップデート、パッチ 6.5、6.51 と控えてますので、今日後ほどまた、アップデートの内容というのを詳しく実機も使ってちょっとお伝えしていこうかなと思います。よろしくお願いします。はい。はい、それでは続いてこちらです。無人島開拓のアップデートも More island sanctuary, which is nice. I should do more with that. I've just been busy with other things. で一番注目なのは一番下にある猫耳さんのお願いというところで、まあ何かというと、一旦 6.5 までの、無人島の開拓やり尽くしたよという方に、その後繰り返し遊べる要素として、Yeah, right now I've only got one of my island sanctuaries at quote unquote max, which of course this will actually increase. 自分の島をね、さらにこう運営していくっていうところの、リワードになってますんで、ぜひプレイしてみてください。はい。私個人的には、ご覧の通り新たな動物が追加されるということですので。Though that new building looks kind of neat. まあね、項目にはね、新たな動物って書いてる。あれが動物言って。Very crystalline 可能性ワンチャンあります。 from the crystalline means. あ、なるほど。ボルボル本人の定義としては動物らしいです。動物らしいです。植物ではない。はい。はい、よろしくお願いいたします。はい、では続いて参りましょう。まだまだございます。あ、今ねコメントであった。牧場が狭くて。Yeah, I wonder how Fall Guys is doing, considering that I believe that was done on Unity too. They're probably kind of salty and hard to light at the moment. そしてこちら。そして先日の北米のファンフェスで突如発表させていただきましたが。フォールガイズというゲームとなんとコラボレーション、もうほぼクロスオーバーで、なんと我々むちゃくちゃをやっておりまして、フォールガイズコラボコンテンツ、ちょっとね14でオマージュした、14の要素を詰め込んだフォールガイズを、14のゴールドソーサーに実装しようではないかということで、But yeah, it looks like we get a Fall Guys inspired game for Gold Saucer, which will be interesting. To be fair, the latest game they added was The Slice is Right, and that's been really popular and continues to be really popular. 走ってたら突然加速度爆弾ってやつが頭の上にくっついたりですね。Yeah, I've heard that. I have not read how far they rolled it back, but I haven't heard people screaming bloody murder over it either, so it might be a middle ground, but we'll have to wait and see. めっちゃ有名な NPC ってわけではないんですが、働くのが大好きで、働きすぎてちょっとハイテンションが極まってしまうというちょっと開発チームにいそうなキャラクターでして、開発チームからの愛で推しが強かったので、Ooh, we get a new custom delivery person. Nice. 仕事大好きだという方はですね、親近感すごく思えると思いますので、ぜひちょっと、対話してみてください。それからですね、収集品の、連続生鮮機能、 Ooh, finally more slots in the more for items. あと、漁師の皆さんも、There more is an interesting thing, but it's so limited right now. 釣った魚にマークがつくようになってまいります。あとは愛蔵品キャビネットにようやくオプションアイテムが入るようになって When people accidentally throw away their wedding dresses, you know it's bad.
14をご存知なくて、配信とかね、会場でご覧いただいている方、なんで拍手出ないで、なんでここで Yeah, I haven't been fishing lately either. MMORPG というのはですね、 I feel bad. 収納系のアップデートがあると非常に喜んでいただけるゲームとなっておりますので。 This expansion, I tried doing savage raiding. I'm still kind of savage raiding on a more casual level, but it's really killed my love for a lot of the other more downtime aspects of the game. 今地名エリアごとにこう取りまとめできたり、まあよく使うやつまとまったりできるんですけど、これを拡張パック単位に揃えるっていう新しい Good. They should have their butts handed to them on a platter. Can't believe they did that. What am I saying? They Considering that a while ago they rewrote their TOS specifically to go after one specific add-on plugin for their engine, you kind of have to look at them squirrely. 今回 6.X 戦中のですね、討伐戦マウント全種コンプリートしている場合に、特別マウントが、実装されますので、こちら集めてる方、いよいよ出番がやってきましたので、ご期待ください。 Considering the port menu is so massive, I can totally see that. こちらは一部すいません、物議を醸したものではあるんですが、 Yeah, this is a big one. Item level restriction for Duty Roulette Alliance Raid. To keep people from cheesing the Alliance Raid for constantly getting the Crystal Tower and skipping all the other Alliance Raids. People were really kind of getting grumpy about that. ぜひ連れてってあげてくださいという思想に立ち返ってちょっと調整させていただきました。で、ただそれと同時にですね、やっぱりアライアンスレイドシリーズって新作に近づいてくればくるほどやっぱり長くなっていったり、あと難しくなっていったりもするので、どうしても時間効率が I know 良く one ない of our ので、 FC mates will be very grumpy about that because they just automatically queue in for that constantly because it's easy. Yeah, sorry, but there were a lot of people who just stopped doing alliance raids because they just got so sick of running Crystal Tower over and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  over again, and I don't blame them. はい、よろしくお願いします。 はい、ということでざっと駆け足で参りましたが、まだまだあるんですけれども、my poor little Lala, she just had to spam Crystal Tower over and over again for the Mog Tomes this time around so she can get the Fat Cat umbrella, and she is so done with Crystal Tower. Stick a fork in her. はい、画面お願いします。はい。いっぱいありますね。 Oh, there's the fan fest schedule. 何はともあれ、北米のファンフェス終わりましたので、先日終わりました。10月3日、パッチ 6.5 メインシナリオのパート1、それから、アライアンスレイドシリーズが実装と大きなところではね、実装となります。そして10月21、22、そちらにですねヨーロッパでのファンフェスがありますので、またそこで新しい、情報 7.0 の情報出ていくことになります。それが終わった直 In this 後、 chart, we are about right here on the がリリースに timeline. なります。こちらいつものパッチ 6.5 ぐらいのその結構デカめのパッチになってます。例えばですけど、バリアントアナザーダンジョンの第3弾 RR とはこの 6.51 でリリースになりますし、クリスタルコンフリクトの新しいマップレッドサンズもここでリリースとなります。その後ですね、年末を挟んで年明け、1月7日8日で And of course, we'll get more updates about the expansion come the London Fan ちなみに Fest. ファンフェス応募したし当たるぜ俺は私はっていう方、皆さん、たくさんありがとうございます。ありがとうございます。ただいま速報ベースでですね、ざっと3倍ぐらい。They typically hold the US Fan Fest in Las ちょっと Vegas. ずつ増やしてですね、また There was one time they did it in San Diego. They adored it. They wanted to go
back to it, but Comic-Con kept overriding their time slots, so they went back to Las Vegas. それから各種のサブというのが実装されていきます。なのでぜひねこの流れに沿って And then, of 楽しんでいただけると嬉しいです。 You've got the US, はい。 the US Fan Fest, the London Fan Fest, and then the Japanese Fan Fest. There is actually another Fan Fest for Korea, but it's for the Korean servers, which are run by a third party, so the Fan Fest there is run by that third party development studio. パッケージでやっぱり皆さんのレベルキャップっていうのが解放されて、当然新しいアクションいろんなジョブに入ってきます。でローテーションが変わっていくってこともあるので、その直前のメジャーでもあるので、今回は基本的に、その同一 I keep looking at trying to get tickets for FanFest, and then I look at the price, and then I calculate the hotel price, and I went, I just don't have that kind of money to even try. 例えばローテーションが変わってしまうような調整は行っていません。はい、基本的には、いくつかのジョブに関して火力底上げのためのアクションというのを単純に威力引き上げさせていただいていますので、E3 pulled out? だと思っていただければと思います。はい、で実際どのジョブに調整が入って、 Unfortunately, I don't think the LA convention centers are large enough, which is one of the problems. 調整意図もまた書きますので、ぜひそちらの方見ていただければと思います。はい、よろしくお願いいたします。はい、ではジョブ調整に続きまして、続いてはこちらのブロックに行きたいと思います。どうぞ。出ました。ゼロムス透滅戦です。Ah, the new trial. こちらはさっきコメントいただいた通り実機でご紹介いただいている。Yeah, E3 really did implode. It's even worse that it imploded by kicking out the guy who ran E3 for ages. So he went out and created a different convention that does effectively the same thing. And that one has been completely and utterly going bug bonkers. And that's Summer Game Fest. で、分かりやすいところだと、 Oh dear, we get to see a little demo. 拡張何度か経験された方いると思うんですけど、レベルキャップ到達してたのが拡張入ると急に経験値バー増えると思うんですけど、あの状態になってるんで。なるほどね。で、それ以外になんかやべえの映っても見なかったことにしてください。そうですね。そっと目を伏せていただければと思います。スッて。じゃあ。今ちょっと安全に突入する準備をしておりますので少々お待ちください。切り替えて OK になったら言いますので、技術さんもよろしくお願いしますね。いや TGS のこの会場でさPlease don't look at our server while we're setting up. なかなかないです。いかんせん今日は画面がでかいので映ったらバレますからね。さあ、現在突入をしようというところでございまして、見せていいところまで行ったら切り替えますので、もう少々お待ちください。怖い。どうぞ。はい、ゲームお願いします。ほい。出ました。なんだ。Oh dear. なんかひび割れてますけど。なんかいた。さっき見たやついた。いやー、そうね。Hello. でかいっすな。I would call him beautiful, but yeah, he's not. Not even a little. 私4でね、はい。ゼロムスってこう横でしたね。ポーズじゃない。あれを 3D にどうやって起こすかって言って。確かに。ちなみにこのゼロムスさん途中で凄まじい光の羽がいろいろ出たりもするので楽しみ。まあ最初見てる余裕ないかもしれないですけどそれはそうです。落ち着いたらちょっと見ていただければ。はい。BGM ですもですね、素晴らしい二段構成になっております。あ、そうなんだ。なのでぜひですね。まあ普通はなかったから。Oopsie. 柵がなかったらこれは落ちますよ。柵なかった。Someone slid right up. Pop. 四角いですね。なんか線もいっぱい引いてありますけど。
線がね確かにいっぱいあるね。いっぱいありますね。 So in other words, these platforms are not OSHA ちょっと compliant. 殴ってみたりしていただけるのかしら。ちょっとやります？ちょっと見たいですね。まあこのね、なんでこうひび割れてんのかとかね。いや、本当気になる。Go, little black mage, go! あ、喋った。いやー、最近はボスがいっぱい喋っていいですね。あんまりやるとね、自分たちで首絞めるんだよ。 Oh, that's gonna be big. うわ、 Oh dear, down to 1 health. 皆さんはこれね、これは一体なんだどうした？なるほど。Ah, 今日は結構サービス。 I don't know if this is gonna be なんだ fun or... Oh, holy moly! Oh dear! まあ TGS スペシャルだからね。ちょっと Yeah, that was a line, a これノーマ horn ルですよね。 thing. ノーマルですよね。いや、どうしたい？いや、なんだこれ。はあ。なるほど。 Okay, she's still いろんなパ alive. ーツが稼働しますな、ゼロムスさん。 By the way, this is generally 8-person content. 黒のねはどうしようもない。 And she's eating a tank buster. まあそう。まあ Yeah, that's the first time we've seen an Othborn in a line mechanic. ですよね。やっぱ皆さん気づきますよね。まあこれ今ねちょっと途中まで、はい、開発の無敵フラグ、はい、2をつけてヒットポイントが0になると And this is normal 負けに mode. なるっていう It isn't even the extreme と mode. てもじゃないけど耐えられないんですけど、まあ本当今の序盤の固定調べなので、いやまあそもそもどういうシチュエーションでここに飛び込むことになるのか、まあそもそもゴルベーザとどうなるのか、そのあたりも含めてですね、10月3日には、はい、挑戦していただけますので、もちろん難易度ハードの5区も同時リストになりますんで、ぜひ楽しんでいただければと思います。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ちなみになんかその他吉田さん的に今のうちにお伝えしておきたい見どころなんかありますか？ゼロムス戦の。そうだな、久しぶりの、はい、デバフとかも来るんで、ほう、なんだっけ、これなんだっけ、あんまり焦って動かないようにするとか、なるほど。あとそうですね、まあ周りの柵がないから、はい、あっても落ちるんですけどWe will see. The amount of video game Izekis there have been that actually have like proper game rules and aren't just complete. They're good stories built on trash games. We'll see. じゃない。多分。まあこの辺りのね、なんか I'm sorry. Sword Art's Online, interesting story, total trash game. I would not play it. 楽しんでいただければと思います。はい、ありがとうございます。というコメントで久しぶりのデバフといえばアラガンロットだなって。久しぶりすぎる。ずいぶん久しぶりですね。アラガンロットもいいアイディアなんでまたね、やりたいんですけどね、怒られるんであんまりきついのやる。そうですね。はい、はい、ありがとうございます。ということでゼロムス透滅戦のご紹介でした。はい、一回画面戻していただいて、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。では続きましてはこちらに行きたいと思います。画面お願いします。ほい。はい。クリスタルコンフリクトのアップデートです。はい。じゃあこちらはまずは Crystalline Conflict has been interesting in the long haul. When it first came out, a lot of people adored it. Nowadays,
it's very much seasonal based, and if you're not on the top of that curve when the season starts out, it gets harder and harder to find matches. But at least they're really paying attention and trying and keeping on top of it, and I think it's a good thing all around. It's not something I would do, but then again, I'm not a PvP person, so. 完成してる人も、まあやってる人も夢中になってるとよくあるんですけど、上にあるメニューのどっちが自分のチームだったっけっていうのがまあまああるんですよ。やってらっしゃる方、あるんだよそれって今うなずいてくれてるんですけど、So it looks like they're getting a new map and some UI 必 adjustments. ず左側を自分のチームにするっていう、UI が入りますんで。なるほど。もうそっちの方が分かりやすいんだよという方は、このオプションポチってしてもらえれば必ず左側に来るようになります。はい。はい。そして次。今回これ結構大きいんですけど。Yeah, it's one of those situations with PvP that I'm glad it's there for the people who like it. I'm just not one of those people, but I support having it there because there are people who like that and like doing other things in the game, and that makes it much more enjoyable. 感じなんですね。これが、試合中もですね。As long as I'm not forced to do it, I don't care. Let them have their fun. Support letting them have their fun. まあより試合がギリギリまで白熱しやすくなるし、まあ解説実況もやりやすくなるというアップデートになってます。はい。はい。これ熱いですね。はい。これもちょっと後で実機でしようと思います。お願いします。はい。じゃあ続いてまいりましょう。そしてですね。これがまたBGM のタイミングを変えると余計分かんなくなると言われる、オーバータイム、試合から5分が経過すると延長戦というオーバータイム突入するんですけど、オーバータイムの瞬間によく誰もクリスタルに乗っていないのであるっていうのでありますね。負けたり、あと例えばリーパーのね、LB のレムルテネブレ食らって、まあ警戒し忘れるみたいな。Yeah, someone was, I was talking with on the JP server was saying that one time they had literally 30-minute overtime on a crystalline conflict, and by the end of it, everyone was just like, I'm like, that's a heck of an overtime you got there. 上に出てるやつですね。これに様々な情報を今回追加させていただきました。一つ目。まず勝ってる方のチーム、青いの今ね、出てると思うんですけど、あそこがめっちゃ点滅するようになるんで、あ、こっちが勝ってるんだな。なるほどなるほど。で逆にアンブラ勝ってる時は赤がめっちゃ点滅するようになってるんで、まあそこでどっちが今優勢だよというのが分かるようになります。はい。はい。さらに、逆転ラインというのがそのクリスタルの押し合いのラインの中に、ここです今。だからマーカーが迫ってくる。逆転ラインに対してあとどれぐらいで到達するかって、こっちはね、マップの情報じゃなくて UI として、これもライン出すようになりました。なるほど。はい、これはいいですね。そして、チェックポイントに関しての、突破率の視認性というのを今回アップさせていただいてます。でもう一個結構大きいのが次で、時間経過のところがオーバータイムに突入すると、誰か負けてる側のプレイヤーって常にクリスタルから離れられなくなるんですけど、3秒以内に誰かが別の人が乗れば、3秒は許されるんですけど、その3秒が、このバーで見えるようになります。なるほど。これなので一瞬2秒誰も乗ってない状態を作ってこう交代して防御張って入れ替わるみたいなのがよりやりやすくなる。なるほどなるほど。はい、見た目でわかる。そうですね。この辺ちょっと競技性を高めるのに追加させていただいてます。はい。まあこちらもちょっと後で実機でね見ていただこうと思います。はい、お願いします。まだございますね。はい。あとはですね、これはクリスタルコンフリクトっていうよりもなんですけど、PVP アクションでですね、特に竜騎士のリミットブレイクであるスカイシャッターがですね、まあ一応、その
パーティーメンバーのリスト見てれば、どっちの LB が入ったかって分かるっちゃ分かるんですけど、混戦になって両方出てるともはや誰が誰のだか分からんっていうのがあってですね。まああとオートタレットビショップもそうなんですけど、ここには書いてないです Yeah, け it ど、 looks like they're doing a bunch of こ little の辺りもですね、 tweaks to the system to make things a little more clear. というのがようやくたくさんねフィードバックいただいたんですが、ようやくこちら 6.51 になりますが、実装となりますので、確認しやすくなるかなと思います。こちらはクリコンだけじゃなくて他の PVP でも同じようになるってことですね。はい、ありがとうございます。はい、はい、そして次参りましょう。こちらです。そしてですね、クリスタル and that's the new arena. レッドサンズが実装となりますので、レッドサンズは実機でお見せしようと思います。はい、 And my what? こちらは実機でご紹介いただける。はい、はい。このまま行っていいんですよね。では準備の方をよろしくお願いいたします。今再び安全にちょっと待ってくださいね。安全にコンテンツに入る準備をいろいろあれなんです。5対5を作るわけにはいかないので、いろいろ特殊な設定が必要でしてね、まあ、せっせと準備をしておりますので少々お待ちください。ちょっと待ってよ。はい。現在クリスタルコンフリクト新ステージのレッドサンズをご紹介するところで、ちょっと特殊なデバッグコマンドを使っているので、はい、1対1でちょっとマップに入ります。はい、では実行どうぞ、はい、ゲームどうぞ。Yeah, so far they've been adding a new map per each major patch. からくりやつが、屋内だったんで、今回はまあ屋外っていう、またちょっと新しいタイプのギミック盛り盛りのマップになってます。すごい普段見ない不思議な。そうね。はい。はい。でまあスタートこんな感じで。意外とですね、はい、近いんですよ。近い。こんなものが、まあ、走ってってみますが、はい、スタート時間短縮します。はい。そんなことまで。はい。まずいきなり出てすぐ一方通行です。これ。でこれ開発オアシスって呼んでるんですが、光っとる。なんとこの中にいるとですね。はい。7500ヒットポイントが回復するリジェネがかかり続ける。Looks like there was a speed burp there. 飛び込めばガンガン回復する。しかもこれ、こっから出ると30秒間リジェネになります。すごいですね。なのでまあスタートしたらまずここでつけてから最初の当たりを。でももうすぐここなんで。なるほど。あ、確かに近いですね。小競り合いをしながら、まあ本気でやってどうすんだって話なんですけど、まあここ、さっきのこのラインありますね。見えますよね。はい、見えます。黄色い輪っかが見えますね。これが逆転ライン。はい。押されてたので、これを開けた。越えると優勢になります。なるほどなるほど。でちょっと特殊な、全体のマップギミックをご紹介しますが、オーバータイムまで。これは分かりやすい。そう、これがオーバータイムまであと。はい。なるほど。これでオーバータイム。赤。はい。なるほど。なりますね。じゃあもう一回入り直してちょっと戻してもらっていいですか。一回。So it sounds like they're trying to do something about the 30-minute overtime games for a PvP match that's supposed to only last about 5 minutes. 今慌てて再突入。慌てて再突入です。よろしいですかね。はい、大丈夫です。はい、じゃあゲームお願いします。
短縮。他にもあれこれギミックがあるということでご紹介いただける。では次に、はい一定時間で発生する、はい、灼熱灼熱波っていう状態をちょっと出します。はい、お願いします。これが開始されるとですね、これ今なんかオーロラみたいなのゆらゆらしてきて、はい、出てくるんですが、はい、これがだんだん強まってはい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 きます。でこれが開始されるとですね、デバフがついてなんと7500の、これでかいです。めちゃめちゃ痛いじゃないですか。7500のドットがこの灼熱波状態中ずっとついてる。ただなんか出てる。同時にはいはい、上から砂漠の光というのが降ってくる場所っていうのが敵も味方も同じ陣営にあるんです。ああ、なるほどなるほど。これを拾うとすごい回復。15000回復します。なるほど。ただこの辺ばっかり目をくれてても、はい、当然ね、まあそうですね、食らったりも勝敗にはあまり関係ないですからね。はいはい、そう、押すのか引くのかみたいなところは、いやー、これにばっかり一生懸命になってると、はい、クリスタルを運ばれちゃうよってことですね。でさらに、はい、次のいきますが、はい、お願いします。これがモンスターの巣と呼ばれる、はい、ギミックがここに。おお、なんじゃこれ。あ、これはですね、 Ooh, is that like a 発動する sand 条 line? 件は、はい、クリスタルが敵でも味方でもこの中間チェックポイントの上を通過した瞬間に、はい、判定が行われます。はあはあはなのであ、あ、出た。始まりますよね。でこいつははい、防御でリュウさんさようなら。あ、うえさようなら。Ah! 一発 KO。これはまあですのでコントラダンスとかですね、なるほレムールとか気をつけていただいてですど。いね、やらしい。でもちろん効果としてこれだけではなくて、 So if you're carrying the crystal, you can't get sucked in. Interesting. パセスかはい。ら、あまただ、あいたいた。あ、なんか出てきた。サボテンダーで Oh, こ it's ち a ら。 cactus! It's gonna do 1,000 needles, isn't it? Yes! 針10万本というのを打ってきます。出ました。針10万本。ただしこちらですね、はい防御不可でございます。負荷。その代わりシェアできるので、あー、なるほど。タンク2人で強引にシェアして突破しようもいいですもう逃げないでくれと、はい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 。まあ、そういったいろんな戦術考えられるようになるので、なるほど。だからまあ追い込まれてる時とか味方陣営側に、まずリジェネをつけてからはい。クリスタルの防衛に行ってもいいですし、はい。逆に敵側に利用されそうになる場合とかもあるので、そうですよね。かなりこの場所でいろんなシチュエーションが発生するようになるっていうのが、今回のレッドサンズの特徴となってなるほおりど。ます。はい、これはなかなかですな。大体以上ですかね。はい、本当にモリモリですね。でまあこの辺のスプリントラインっていうのもあるので、あ、本当だ。うまくはい。これを利用しつつ壁遮蔽をね、はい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 うまく使って戦うっていう戦術も出てくるかなと思うので、確かに近い、はい近いの本当近いですね。はい、結構テクニカルはい面もあると思うので、ぜひぜひ盛り上がっていただければと思います。はい、ありがとうございます。はい、ということで、クリスタルコンフリクト新ステージのレッドサンズのご紹介でした。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。 Well, I hope those people who like Quickstrike Conflict are going to enjoy that map. じゃあ関連して、PVP そう関ですね連の、せっかくなので、はい、報酬系をまたごで紹介したい。
東京4年ぶりの東京ゲームショウだって言ってんのに、もう何も紙でプリントアウトして持ってこなくてもいいじゃんって、これ生放送ではよくやってるんですけどね、はい、紙でご紹介するので、カメラさんがギュッと寄ってくれるんですよ。Ah, the new rewards for the new はい、season. シリーズパッチ6.51からシリーズ5が始まるので、はい、その PVP のシリーズ報酬、シリーズ報酬、こんな形のものになっております。あ、かっこいい。はい、いいですね。まあ、どのジョブでも、はい、切れますんで、ぜひこちら獲得目指してシリーズ進めていただけたらなと思います。はい、ありがとうございます。そしてですね、まだ交換トロフィークリスタルの交換の装備がこういった結構なんでしょう、カジュアルかつ、なんだったらちょっと別のゲームでこれ戦いそうなウェアなんです。すごいスポーティーな感じ。はい、こちらスポーティー They've な been 形 kind の of really leaning in on こ the ちらはトロフィークリスタルの semi なるほど。modern slash futuristic ので gear sets まあコツコツ lately. ね食べられていくので、あ、そうですね。はい Don't know if ぜひ that's 交換目指して the 頑張って best, いただけれ but ば I know a lot of players like it, はい、 so ありがとうございます。他にもあるんですけど、はい、もうちょっとコンテンツ進めてから話しますかな。ちょっと待ってよ。はい。もそうしますか。ちょっとにしようかな。はい、わかりました。では続いてのコンテンツ紹介に参りたいと思います。はい。続いてはこちらです。どうぞ。お、ah, the new alliance raid. 花めくしタレイヤのご紹介です。はい。まあ先ほどからちょっとご紹介してますが、はい、今回の 6.X シリーズのアライアンスレイドシリーズはエオルゼア12神というものをテーマに扱ってきました。はい、でいよいよ今回第3弾が完結編ということでですね、はい、結構ストーリーちゃんと追ってくださってる方は、12神あれ、あれあと2人不思議なことが起こってますよね。3人、あれでも大体アライアンスレイドってボス4体いるよね。1体足りなくないみたいな。さてその辺もいろいろ仕込んでございますので、はい、じゃあちょっとこちらも実機でありがとうございます。はい、ご紹介していこうと思います。ではまた切り替えて OK になったらお知らせください。花めくしタレイヤのご紹介です。こちらもですね、はい、スーパーデバッグコマンドを使って一人で突入そうですね、してまいります。4人レイドに一人で、せっかくなのでカットシーンからご覧いただこうかなと思います。 I'll be honest, I've always enjoyed 14's alliance raids. Yeah, this is all at the Tokyo Game Show. Ah, this would be Thalic's realm. It has little mandragoras on top of the buildings. Mandragoras, mandragoras everywhere. もはや街ですよね。ですよね。スクリーンショットがはかどりそうな街でございますね。そして吉良のドヤ顔っていうね。さあ、よく来た。この水源を進んで声でしょ。めっちゃ声でよく来た。Yoshi's commenting on his own character and how smug they look. They did look smug. Oh my gosh. ですね。すごいな。せっかくなんでね、今回は多めに進んでってみる。ありがとうございます。すごいみずみずしてますね。まあまあ、喋った。I know this. Oh my gosh, there's a tonberry on one of the other buildings. It reminds me of like a fanciful version of Charlene. まあこれ愛ゆえなんで。はい。あ、なるほどね。紳士と。
別の種類の Developer 神々 mode の力を使ってらっしゃるね engaged. ああ、もう一網打尽です。あ、まだ出てきた。まあエオルゼアの十二神など前にかかればこんなもんや。恐ろしい神の力を見てしまった。ほう、ビエルゴ弟子なんだ。コメントでそのボタンくださいっていうのと同時にチーターがいますってそうですね。デバコマですから。そうそう。今のでもちょっと、はい、タンクさんどれぐらいいます？タンクの方、あ、今ちょっと見て、あれ早く倒すと弾け飛んでたやついるからそうね、火力調整しろよみたいな。あそこね、一気に行くとものすごい弾けっぷりでレイドダメージ飛びますんで気をつけてください。やっと歓迎していただける。さっきのも多分彼らなりに歓迎だった。まあせっかくなのでちょっとねボス珍しく。おやおや、よかった。 DGS スペシャルは太っ腹ですね。うん。おあサリャク、サリャクはきっとイケメンに違いないって謎の期待をされていたんでどうですか。ただですね、手すりはないんですよね。うわー、そうですか。 Does it have OSHA complaint walls? あ、 No! 思った以上に深い。OSHA denied! 落ちるんだ、落ちるんだ。なんかさ、すごい浅く見えるじゃない。これね、飛び乗って戻ってこれそうな。あ、そう清流の時のぐらいの深さかな。 I wouldn't necessarily call him handsome. I would call him な pretty. んだ、戻ってこれないんだ。サリャクがこれ。あーどうやって来たのか知らないけどもう戻れないですほら始まった。愛しいとか言ってるくせにやってくることはえぐいもん。おう愛しいとか言ってこの人はね、うわー、いやおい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 、はいノットついでペインです。はあ、なんだい。おう、なにあ、あれ、 He duplicated himself. イケメンが増えたよ。どこ行った。これは良くない感じがしますね。はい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 。まあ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 。 Why do I imagine a big push coming in and goodbye? ですよね。まあ川ですもんね。ねえ、この見てくださいよこのっていう Not so smug now, is と she? いうわけで、はいまあ見せるのはここまでにしようと思うんですけども、まあサリャクさんはですね、はい、まあ地を司るわけですよ。まあそうですね。地を司るといえば頭を使うわけですよ。使うんですか。使うんですか。三角錐みたいなやつとかまあサインコサインタンジェントまで出てこないけど、はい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 。もう三角がどう倒れるか判断してねとか。ちょっと誤解を恐れずに申し上げれば、はい、ちょっと非化線頭使うのちょっと苦手な場合が多いんですか。いやそんなことないですよね。皆さんだってね素数使ってくるボスとかねああ、素数を使いこなしていらっしゃった。倒してきましたよね。いやゲーマーで、はいはい、素数っていうものを認識してる大人たちが多いのは多分世界で14が一番なるほどね。それはそうかもしれない。だって大体高校卒業してね数学から離れたら素数なんてもう使いこない。素数ってなんだっけみたいなでも非化線はみんな素数何のことか分かってるから。そうか。はい。というわけで、はい、じゃあちょっと、はい、報酬も見ていきましょう。あ、お願いします。I dislike that comment. また紙で申し訳ないんですけど。 Since Thaliak is a scholar, you might want to use your brain a lot in this fight. We're not going so far as saying cosines and tangents, but triangles might be falling. Ooh, pretty armor. ビエレイケメン。ねえ、イケメンですな。
あとはですね Once you're out of high school, you never deal with prime numbers again, but I'm sure that every warrior of light is familiar with こ them. ちらがレンジになってますね。レンジ。いいですね。かっけえ。かっこいいですね。立ち姿がシュッとして。そしてこちらがローグですね。ローグ、はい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 。忍者系ですね。はいはい。いい渋い色。 Don't know if I like the spiky bits there on the gloves. But that's just me. I'm very picky about my gear. はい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 。いいじゃないですか。結構シック。そうですね。意外とコスプレしたら映えそうな。映えそう。はい。まあそれ以外にも、もちろんあるんですけど、せっかくなのでこのタイミングで、おしゃれ装備とか紹介しておこうか。はい、お願いします。待った。まだありますか。ハウジングから行くか。今回もいろいろございますか。あります。まずnew heisting items. 家の中にお花畑。A field of Opus flowers. Oh my. A lot of people are going to go crazy with that. 家具なんだ。はい。すごい。まあちょっと7.X シリーズ中に、まあその家具の配置物をね増やすアップデートをなんとかやりますって言ってるんですけど、内装替えみたいなやつ、いよいよ本格的に動き出してますんで、取り替えてしまうみたいなやつ。はい。っていうのもまたご注目いただければ。これは敷き詰めたい人がいっぱいいるに違いない。そして、こちら超長い階段、外階段、岩具ですね。岩具。A step ladder to the roof. Nice. For all those people who like building jumping puzzles. この14意外と階段が苦手でしてね、何があって、スロープでやっぱりやるんで、長くなっちゃうんですよね。どうしても。であんまり急にするとさ、キャラの動きおかしく見える。そうですね。まあ随分苦労して作ってましたんで、こちらだったり、極めつけはですね、Nice. 突如お隣がガレマール帝国に A Magitech armor repair bay. するんですけど、全然来たぞみたいな。ちょっとこういったものも変わり種で入ってきます。まあね、最近ガレマルドとは随分仲良くやってるんで、許してあげてください。はい。あとはおしゃれ装備で、こういったnew emotes. これちょっとルームウェアっぽく。Actually, new armor. Probably glam. みんなでハウジングで買ったりするときに着とくかみたいな形で、まあロールプレイでいろいろ使っていただけたらと思ってます。いやー、カジュアルなおしゃれ装備も随分増えましたね。増えました。そしてですね、こちら。それはなんだ？アザートイ。Okay, that is adorable. 猫耳さんコスプレセット。なるほど、そういうことか。これはずるい。これ確か無人島開拓に It's like a gender unlocked version of what Cryo wears for most of the game. これでもね、いろんな使い方できそうなんで、まあぜひぜひ手に入れていただければ。これはまたね、ララベルずるいって言われるやつ。言われる。Island Sanctuary, maybe. 致し方ない。あとはですね。It does look a lot like the Felicitas feline barding set. まあこれ 6.5X 中ではあるんですけど、結構後ろの方、どっちかというとちょっと70に近いところで入るんですけど、某自称ヒゲのおじさんという方がいらっしゃいまして、お名前をファイナルファンタジーの生みの親坂口さんっておっしゃるんですけど、あのヒゲのおじさん、なんでこのゲームにはカッパがないのかねと。カッパになったりするじゃないか FF って。まあ言ってましたね。じゃあカッパの着ぐるみ作りますかっていうことでですね、我々渾身の
Oh dear 渾身の力でです God! ね、出ました。カッパを作ってまいり It's ました。 a kappa! 特徴はですね、 Why? この Dear どこ God, に来るかわか why? んないうつろな目です。ね The mascot costumes あ are の getting 14の中に crazier. 実装されている動物着ぐるみ系みんなこんな感じなんで、 Can we で get この please get feet for the chocobo 殴 costume? りかかってくるわけです。そうです。まあ Yes, I agree, totally noodles. 新たな火種がああ、どうかな、勝てるかな。あなたちなみに何派なんですか？私は最近は鳥ですね。あ、やつも怖いですね。やつも怖いやつも怖いですね。というわけで、こんなのを目玉として紹介してるゲームもどうなんだと思うんですけど、そうですファイナルファンタジーシリーズの生みの親坂口さんのたっての希望でしたんで、坂口さんこちらでクオリティの方大丈夫でしょうか？満足いただけてるでしょうか。確認は取っておりませんので、もしフィードバックありましたら、お寄せいただければと思います。はい。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい。以上業務連絡でした。すごいな。大体はい。お知らせしていくこととそうですね。しては、コンテンツとしては大体こんなところ。じゃあ、はいせっかく実機もあるので、はいマウントもちょっと紹介してあ、そうですね。そうでした、そうでした。おこうかな。 Oh dear, Thank you, what thank you. are they doing with such a goosey-san? ちょっと待ってくださいね。ちょっと今準備しておりますのでね。なぜかね、もう一度できないんですけど、なぜかね、いつも夜なんですよ。なので今、ちょっと実機にじゃあ行っていただいて、はい。ゲームどうぞ。なぜね、放送をやってる時に限ってね、毎回こう。こんなレアな天候が出てくるのかねと。まあしかしですよ。だってここどこですか？アジムステップですか？まず昼間にしました。当然何も見えません。 They got quite the dust storm rolling on the Atom Step tonight. はい Oh, はい there we go. ねえ、あんな天気見たことなかったわみたいなとこそうなかったよね。というわけで一つ目マウント新しい。おい、 Oh dear! 何これ？誰？あ、確かに誰？知らん妖 It's 精 a が pixie. に連れて行かれようとしている。なんかこの顔のさララの無がさ、そうね。あ、飛んだ。あらー、いいですね。あ、なんか羽も光ってすごい But how big is 可愛 that いらしい pixie on like an elephant or a はい。まあどうしても Or こう Oscar 妖精っていうと、え皆さん私の若木 But that is very much a pixie. こう思い出すと思うんですけど、皆さん。実は関連がないんです。違うんですか。6.5X シリーズで新たに実装されるコンテンツの中で登場する新キャラというか、新しい敵というか味方というか、そんなキャラクターになってますんで、ぜひですねコンテンツの方やって、この妖精の素性を知りつつ、なるほどなるほど。マウント手に入れるところまでね目指していただければと思います。 All mounts are flying mounts. そんな新た But な yeah, 妖 new 精がいた mount. なんてはい。他にはですね、はいまあ例えば、はい。ミニオンだとですね、えこれなんだかわか A ります？ moon-faced minion. あまあ現実の月にもですね、はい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 。人面岩があるように見えるっていうありましたありました。あるじゃないですか、都市伝説。はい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 。 14の月にもありましたねありましたよね、人面岩。はい。本当はあれね、ダンジョンで使おうと思ってたんです。そうなんだ。レベルデザインしてた時、はいはいはいあれこれね、ダンジョンっぽくするからいいよいいよ置いとこうって言って結局レポリットで使っただけだった。まああれをまあミニオンにしてみましたっていうのああ、なが、るほど。はい。すごい。あとはあら。 Well, that mammoth's ready for the 働 beach. き者だったじゃないですか。はい。何々くん何々くん。そうですね。開拓が全て終わったので、バカンスだと、名前がですね、おやすみくんという名前になあって、あ、浮かれてますね。浮かれてます。まあ、あとは、おい。
Slender Tinder! サボテンダ Those ー things terrify シリ me. ーズの中に、彼もサボテンダーじゃないかと。これはなんかこのララはいいですけど、Yeah, it looks like from their comments, the Pixie Mount is actually going to be part of the MSQ quest reward. またなんとも言えない Slender Tinder's just. Oh, gee! なるほど。ちゃんと見せ場を持ってた。そうですよ。すごい。まあ意外とね、可愛いっすよ、マジで。愛着湧くので。いいですね。はい。さらにはですね、最近バイクづいている14チーム。 It looks like we get a new motorcycle with a backseat. こちらはですね、Look how the Lola's driving it. 足が届かなかったので、はいはいはい。このよ Oh う my な gosh. 豪 Oh 快 my な gosh, it 乗り has 方に a, な a, って tow hook 他の with a shovel and あ a ってかっこいいんですけど、 combine. ララはどうにもならなかったのでなるほどなるほど。勢いでこの That's definitely going to be from Island Sanctuary. I can almost guarantee it with that back まあ end. 横から見るとこうなんですけど、なんかこの前傾のなり方がすごい飛ばし屋感があります。若干ねオラついてる部分があるんですけど、まあもちろんねマウント他にもたくさんあるんですけど、はい。じゃあまあちょっととっておきを1個。おいおい。おっ。すごいツールチップが見えた。ついにこよこよくんの UFO がまあ入るんですけど、はいはいはい。 UFO といえばさ、はい。僕らの世代アブダクションっていう、 That's ね、 hilarious. 都市伝説があれありね。これ乗せちゃもらえないんですか？いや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 。いやいやいや。ああ、なるほどね。We're getting よく宇 abducted 宙人に again. さらわれる時ってこういうイメージじゃないですか。まあちょっとちっちゃいんだね UFO ね。I totally blame Hildebrandt on this one. 意識がまあ言うてもちゃんと意のままには飛んでくれますんで、おーい。今回結構 6.5 そういう意味だと面白マウント非常に多いのはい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 。で、これで、まあマウントはねバリエーションたくさんあってそうですね。楽しめるも困ることはのが何もない。こよこよごっこがはかどります。はかどりますはかどります。当然ねミニオンでも手に入るんじゃないかなと、思いますんで、ぜひですね本当 6.5X いろんなコンテンツが入っていきます。フォールガイズの報酬まだ全然お知らせしてないんで、そっか。またファンフェス等々でねお知らせしていこうと思うんですけど、それ以外にもね報酬いっぱいあるんで、ぜひぜひ楽しみにお待ちいただけたらと思います。はーい。まああとはね経験 That が is just ついに上がるように raw. なってるよ。ね。はい。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。いではですね、パッチ 6.5 のコンテンツとはちょっと違うところで、今日はお知らせがもう1点ございますね。のでそちらの方をお願いできればと思います。ですね、はい、皆さん前回の拡張パッケージ 6.0 リリースの時には、まあ、全世界中でですね非常に多くのプレイヤーの皆さんに殺到していただいて、まあ、とにかく入れない、一度落ちると入れない、待機列が長い、まあ、大変ご迷惑をおかけして、まあ、今回 6.x 中に随分サーバー増強かけたり、ワールド追加したりさせていただいたんですけど、さらにこの先10年いろいろやっていくために、ちょっと実現難しいかなってこれまでも何年にもわたってテストをしてきたんですけど、いよいよ形になってきたので、クラウドサーバーのちょっとテストをやらせていただこうと思います。というわけで、more server integrates。さらにインフラのその物理サーバーだけじゃなくて瞬間的にワールドを増やして、マージして減らすみたいなことができるように、クラウドを利用したデータセンターというのを、they're looking at cloud data again. I know they did a while back, like several years ago, and they felt the technology wasn't there yet. But there's been a lot of improvements for cloud data recently.
で 6.5X 期間中に、はい、そこでちょっと負荷試験というのをやらせていただこうと思います。要はクラウドサーバーで大量の人たちが普通にゲームをプレイしたら本当に負荷大丈夫なのかとか、どれぐらい Cloudy with a chance at servers. スムーズにデータが圧縮したりマージしたりできるのかっていうところを Yeah, I might jump on that stress しっ test. かりテストさせていただこうと思いますので、パッチ 6.5 が当たるとですね、 See how badly we can break the servers. 選択画面の中に Because that is the point of a stress test, ク after ラウ all. ドデータセンター、世界地図みたいな。そう、あそこにそれが出てくるんでびっくりしないようにしてください。なんだこれはみたいな。で、負荷テスト、これは日程またお知らせしますので、もちろんぜひ日本にお住まいの皆さんもそのテスト期間中日本側からこうアクセスして試してみるとか、いうのにご協力いただけるといろんなデータ取らせていただけるので、ちょっとクラウドの大規模なテストというのを 7.0 の前に、やらせていただこうと思いますので、この負荷試験があるよっていうのと、そのクラウドのテスト用のデータセンターっていうのが表示 Yeah, されるよう apparently にな they're るっていう trying だけ this to get around some of the problems they had last expansion with the queues, which were horrible. Oh my god. The queues were infamously horrible. The worst ones this game ever saw. But then again, it was kind of... It was on the rise, and people were starting to spread the word that it was a good game just as WoW was face-planting hard, so... データセンターって物理でやってるので、 Yeah. たくさんのメモリとかブレードが刺さった超高性能コンピューターが物理的に何十台何百台も並んでるところで Not to be confused with the character from FF4. 駆け回ってるんですね、普段。 Wow. じゃあクラウドって何かっていうと、まあ似たようなもんなんですけど、例えば Google さんとか Amazon さんとか物理的にスクエアニックスがないところに大量のサーバーがあって、そこの性能の一部をゴリッと借りて、すごいたくさんの人が遊んでるときは何百台何千台ってパワーをもらって、人が少ない時間帯は一気に減らすみたいなことができる、まあ、論理的なサーバーに近いと、なんとなく思ってもらえればいいです。で、なかなかパフォーマンスが出せなくて、皆さんが普段その物理的なデータセンターで遊んでるのと同じようなプレイフィールっていうのが5年ぐらいテスト随分やってたんですけど、すごいですね。なかなか出ないなってなってたんですが、いよいよですね、いろんな会社さんにもご協力いただいて、ちょっとお金は普段よりかかるんですけど遜色なく遊べるっていう状態まで来ましたので、ぜひプレイをしてですね、いやいつも通り全然遊べるじゃんとか、いやこういう時重くなるよみたいなフィードバックをいただけると、この先のねさらに10年、いろんなことまたやれていきますので、ご協力の方よろしくお願いします。よろしくお願いします。といったところで、パッチ 6.5 関連のお知らせ事項は大体こんなところかと思いますが、そうですね、まあとはいえ、さっきからちょっと出てますが、パッチ 6.5、まあ10月3日にリリースされますが、その 6.5X 中にやることっていうのは、まだファンフェスでも発表していくので、これで全部じゃ実はないので、いろいろございます。ぜひですね、またファンフェス等々も見ながらパッチ 6.5X シリーズを、じっくり楽しんでいただければと思います。はい、ありがとうございます。それでは最後締める前にですね、今日いくつか、新しいものも含めまして、お知らせ事項がございますので、皆さんでそれを見ていきたいと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは参ります。画面ご覧ください。最初のお知らせこちらです。どうぞ。Yeah, their current collaboration with KFC. ニッコニコですからお知らせですよ、きっと。某カーネルさんが今我らがエオルゼアにいらっしゃってるんですけど、どうやらそのようですね。記念写真を撮るときは周りのねキャラクターの写りにちょっとご注意いただいて。そうですね。めっちゃバーレル持ってね、ニッコニコですよね。ニッコニコですね。というわけでケンタッキーフライドチキンサバとですね、いろいろ匂わせをばらまきつつ、この東京ゲームショウの方にもいらっしゃるカーネル・サンダースさんが黒魔導士の格好をして、いらしてましたが、こちら It's official. He's apparently a black mage. 正式に
ケンタッキーフライドチキン様と14でコラボをさせていただいてます。はい、画面お願いします。はい、ケンタッキーフライドチキンとファイナルファンタジー14のコラボが決定いたしました。こちら2023 And of course, this is for Japan. We won't get this here. で内容の方は、全国のケンタッキーフライドチキン店舗でコラボ Which is probably for the best because Japan has a much better KFC than we have here. Not after Pepsi bought them. ゲーム内で使えるエモートフライドチキンを食べるがゲットできるという内容になっております。これがまたですね、ステッカーがめちゃくちゃいい。可愛いですよね。可愛いんですよ。で、エモートもね、ちゃんと開発チームがですね、さすが14ね、こだわりがすごい。ケンタッキーフライドチキンさんに行って、パーティーバレル買って、And they get stickers and an in-game emote それを食べて to る eat スタッフ chicken. でちゃんとデータを取ったっていう今週のエモートがご用意されてますんで、フライドチキンを食べる。はい。ちなみにこの今画面でご覧いただいている気になるファイナルファンタジー14コラボセットの内容ですが、こちらご紹介しますと、まず和風チキンカツバーガー、それからオリジナルチキン、それにポテトの S とドリンクの M がついてるというのがこの FF14 コラボセットになります。はい。人気のアイテムがギュッとなっておりますので、ぜひともこれであればそこまでね、最近飲食とコラボさせていただくことが多くてですね、超える力が発動して、皆さんおっしゃるんですが、これだったら大丈夫じゃないかな。1セット買っていただければ大丈夫です。ただね、実は今日 TGS でいろんなお客様とこの会期中お話してたら、中国から結構いらしてくださってる方もいて、実は数年前にですね、中国版14でやりましたね。ケンタッキーフライドチキンさんとコラボしたことがあってですね、あの時は4人前食べないとグッズがもらえないということでですね、今日中国のプレイヤーの方から今回のあれはチムケンだったりするんですかって聞かれて、すいません、多分大丈夫ですって。ね、日本のコミュニティの中の方でもあれを知ってる方がついに来たかみたいな感じがよしやってやるかみたいな方もいらっしゃいましたけど、ご安心ください、大丈夫でした。じゃあ、あとはカーネル・サンダースさんがね、どんな冒険をまた繰り広げていくのかね、続きはあるのかないのか、そのあたりもご注目いただければと思います。そしてこのコラボの詳細はですね、今日のこの後になると思いますけども、公式サイトとかいろんなところで情報が出ていきますので、そちらも合わせてご確認ください。よろしくお願いいたします。そして続いてはこちらのお知らせです。画面どうぞ。And of course, this is what Rundus is currently drooling over, and we keep reminding him, when will you ever play this? We don't have room for this. And he's like, maybe I should wait for the reviews and then get the hardbound books. They're supposed to come out later after the pre-order. And we're still like, where would you put this? When would you ever play this? But he still is looking and drooling. Like a kid looking into a candy store as candy is being made before they're open. 5月25日土曜日の発売予定となっておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。こちらはですね、やっぱりガチ勢が作ってるということもあって、すごい結構ね、企画自体はもう長いんですよ、作り始めて。で、ずっと監修も徹底させてもらって、で最後僕デザインのチェックやってたんですけど、いやもうそんなガチで作ってきたなら、もう売り場でパッケージ並んでる時にもクオリティ出さないとダメだって言って。そうですね。多分ね、パッケージ周りのデザインだけで2ヶ月ぐらいで申し訳ないリメイクさせてもらったんで、であとね、サイコロもね、こんなオリジナルのサイコロ作ってよって言って、いろいろこだわって、作りましたんで、ちょっとね、発売までもう少し時間ありますが、ぜひ楽しみにお待ちいただけたらと思います。よろしくお願いいたします。そして続いてはこちらのお知らせです。どうぞ。こちら昨日発表になりましたが、ファイナルファンタジー14 10th アニバーサリーファイアーワークス&ミュージック関東公演のチケット先行が受付中となっております。
こちら開催日は、11月3日金曜祝日文化の日ですねに、場所がちょうどこの東京ゲームショウの近く、はいはい、千葉県立幕張海浜公園の幕張の浜というところに特設会場を設けまして、そこでドローンと花火のショーをやろうということになっております。はい。まあこれ大阪結構ね大阪行ってきましたよっていう方結構いらっしゃる。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。あれめちゃくちゃ良かったっすよね。もうぜひ今回ね配信もあの時フィードバックをいただいて、ちょっと定点が見たかったなみたいなお声もあったんで、いろいろさらにちょっとその運営会社さんの方に無理を言って、配信のパターンもちょっと作ってもらったりとかもしてますし、僕らもですねあの時会場にはいたんです。そうですよね。ただ僕と祖健がやってるブースからはですね、一度も生で見れなかったっていうね。そうなの。今回は浜辺でドドンと行きますんで、我々もまた参加してね、皆さんと一緒に楽しもうと思ってますんで、ぜひですね11月3日、祝日となっておりますので、まさにすぐ近くだよね。楽しんでいただければと思います。はい。で繰り返しになりますが、現在チケットの先行受付をしているところですので、行ってみたいなという方は今のうちにお申し込みをお忘れなくお願いいたします。でまあね、これ言おうかどうか迷ってたんだけど、TGS だし、まあでもなんからしくないから大阪の時ね、具なし焼きそばってきっとみんな知ってる話題になりましたね。吉田チェックが足りないんじゃねえのって言われたんですけど、普通に我々権利をお貸ししてやってるんですけど、さすがに僕らもその TwitterX か見た時に、ちょうど祖健と2人でプレイヤーの皆さんに会いに行ってたそのすぐ脇で、あんなことになってるとは思ってなくて、で改めて、今回その運営をやってらっしゃる会社さんに全部改めて調査してください、でなんでそういうことが起きたのか、で実際関東でやるときにどういう対策をするつもりなのか、もちろんその飲食って、飲食会社さんをさらに別で頼むので連鎖はどうしてもしていくんですけど、本当に徹底してもらわないとプレイヤーのみんなが残念な気持ちになってしまうので、何としてもお願いしますっていうのをちょっと今回で、やっぱり前回被害に遭われた方に対しても問い合わせ窓口っていうのをしっかり作ってくださいっていうのを今回かなり徹底してやらせていただきましたので、もちろんね僕らが焼きそば売ってるわけじゃないんですけど、なんかまとめサイトにも14が具なし焼きそば売ってるみたいなの書かれちゃったんで、僕らの責任 He's telling us a story about yakisoba in Osaka. 改めて運営会社さんの方にもすごいきつく何度もやり取りをさせていただいたので、ちゃんと再発防止をした上でor should I say the lack of yakisoba in Osaka. ぜひ楽しんでいただければと思います。はい、お願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、それでは続いてはこちらのお知らせです。どうぞ。Because everyone should eat yakisoba while watching fireworks, shouldn't they? 10月3日となりましたということで、パッチが来ればパッチノート朗読会が来るということで、今回は、ご覧の通り10月2日月曜日の20時午後8時からとなります。So it was fried noodles without vegetables or meat and overpriced. Yeah, people would complain about that. Hey, live viewing, you're just in time for us to finish up the live letter. メンテナンスが長いので、24時間24時間多分24時間メンテになるので、その分6.5 いろんなものが入りますので、その前日からですね皆さんと一緒にパッチノート、読んでいこうと思いますので、次はね So wow, 6.5 drops literally at the start of October. フリートライアルのお知らせです。まだ FF40 やってないよっていう方、とりあえずタダで始めることができますというのがこちらフリートライアルなんですが、現在レベル60まで、期間に関係なく And of course we get the expanded trial in 2 weeks where the goes from level 60 to level 70 max. Yeah, it was no fun yakisoba. I don't blame people for complaining about that. Yakisoba is more than just fried noodles.
そしてもう一つ最後にスケジュールの確認をしていきたいと思います。お願いします。はい、現在我々ファイナルファンタジー14ファンフェスティバル2023-2024のシリーズ中でございまして、先日7月末に You might want to go ahead and post that over to the Discord. I know you're sitting over there. I do currently have it locked out in Twitch, where if you're not a subscriber, you can't post links, and that was because of all the bot stuff. But I know you're on our Discord channel, so feel free to pop it there. で、日本のファンフェスに関しましては、先日からチケット先行受付が開始しておりますので、冒頭吉田さんからどうやら速報で3倍超えたみたいだよというのもありましたが、まずはね応募していただかないと始まりませんので、ぜひとも行ってやろうという方はですね、せっかく10周年の記念イヤーでもありますので、ぜひとも一緒にファンフェスで、楽しめればと思いますのでよろしくお願いいたします。なんかやっぱり Yeah, I am looking forward to Freer. どのファンフェスも力入れて作ってるんですけど、Be Theron Sweet Shop? 日本人じゃないですか。で日本のゲームで単独で東京ドームでゲームイベント Throw it up under art and screenshots? そうですね。相当変な気合の入り方して、企画の詰めがすごい。あとね、素見が張り切りすぎ。いや、そうね。そうプライマルズ東京公演に向けて張り切ってらっしゃる。直樹さん何やっても俺ギリギリまで言わねえっすよみたいな。なんなんだよ。サプライズが待ってるのかもしれない。はい、というわけで本当に繰り返しなんですが、14はもともとねこうやった TGS の場もそうなんですけど、ゲームの中と外全部含めて14楽しんでいただくというコンセプトでやってますので、ぜひファンフェスも含めて、引き続き14 Yeah, 楽 I'm しんでいただければ sad. と思 I います。 think my entry for the art contest in Las Vegas barfed and it disqualified me because I didn't even get the thanks for entering the contest prize. So, oh well. はい、ぜひともご検討ください。で、もらえるステッカーっていうのがありまして、こちら。 At least that's a better reason for not placing than feeling like my art wasn't up to snuff. But 今裏に書いてあるアイテムコードが本物なので、絶対に showing off the KFC stickers こんなね。はい、ということでぜひともケンタッキーフライドチキンコラボ for the crossover that is Japan only because they never do crossover stuff like that here in the States. ということで、本日のプロデュース Not レターライブとお伝えする for これで that 全部 major of a 大丈夫です。 crossover 最後に皆さんにご partner. 挨拶して締めたいと思います。よいしょ。いやいや、ありがとう。ありがとうございました。本当すいません。はい、ということで吉田さんいかがでしたでしょうか。まあでも4年ぶり、本当長くね、今年新生10周年ということもあって本当に懐かしい顔の方々もね、実はね何回も来てるぞって方もねいらしていただいたんですけど、本当に久しぶりに日本のプレイヤーの皆さんとこれだけたくさん直接お会いして、ね、You were not the only one live streaming. 写真撮ったりね、いろいろできたのが、まあ、僕ら開発チーム何よりプレイヤーの皆さんのためにゲームを作り、プレイヤーの皆さんが楽しいよ面白いよ最高って言ってくれる声でまた次のモチベーションにしてやってるので、そのリレーションがね戻ってきたなっていうのが特に嬉しかったので本当にありがとうございました。どうでした？いやー、なんか久々にこれやっぱさっき最初に吉田さんもおっしゃってましたけど、そのファンフェスの時もすごいいっぱい人いますけど、やっぱこのゲームショーの会場の暑さはまたちょっと違ったものがありますね。あとすごい近い。そうそうこれいいよね、やっぱりね。この近さいい。ファンフェスここまで近くないもんね。こうはなかなかならないですからね。まあ、あとはね、各社さんいろいろあって、いろんな活気熱気の中でこうやるっていうのもさ、で音がバーってきたらね、こっちもわーってまあやるなって怒られるんだけど仲良くやりましょうね。まあでもようやくまあ本当ね、医療従事者の皆さんの努力にね助けられて、我々またコロナねもちろんなくなったわけじゃないですけど、こうやってみんなでねまた会って盛り上がっていくことができるようになったので、これからもですねいろいろまあ14だけじゃなくてスクエアエニックス全体通じてですね皆さんと一緒にまたゲームを作ってゲームを楽しんでいきたいと思いますので、引き続きどうぞよろしくお願いします。お願いします。
それでは以上をもちまして第79回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブを終了とさせていただきます、はい、最後までありがとうございました。ありがとうございました。Yay! And that be the end of the live letter. Thank you for staying along and commenting with me and chatting and all that. It's been a day. Well, I will be back on tomorrow evening for more Mount Rokon. Hopefully we can figure out the lantern bit, because it seems like that's our last thing we need to do. Or second to last, really. But we will see it. Anyway, lots of interesting stuff. We will be back again tomorrow afternoon, tomorrow evening. Until then, be safe, be well, and thanks so much for joining me. I enjoyed the company. Night all.